Ku usa i siña di nos antepasadonan. Nan tabata traha kasnan ku realmente tabata hopi mas konektá, hopi mas den harmonia ku medio ambiente, ku naturalesa. E materialnan tambe ku tabata wòrdu usá ta hopi mas fresku ora bo ta den un lugar asina aki. I p'esei e kurso aki tin un importansia mas ayá ku solamente restaurashon di monumentonan, E nificado pa nos historia, pa nos cultura, e ta bay tin importancia tambe pa tur loke ta e futuro construccion cu mester tuma na cuenta materialnan cu ta mas armonioso pa cu nos naturalesa y esey ta nos por siña di nos antepasadonan. Y p'esey un pabien grandi na tur e certificadonan, esnan cu a ricibi e certificado. Mi ta ma kere impresiona e cantidad di personanan cu a mustra interes. Tambe sernan femenino ku a partisipá den un kurso ku normalmente ora bo ta pensa konstrukshon bo ta pensa riba hende hòmber, pero ya e ròlnan ta kambiando i nos ta mira ta ku mas i mas nos hende muhernan tambe ta partisipá den profeshonnan, trabounan ku tradishonalmente bo no tabata mira. Realmente un bunita inisiativa i ami komo minister responsabel pa enseñansa pa empleo, pasobra sertifikado ta un sertifikado di enseñansa pa empleo, nos ta hopi orguyoso tambe di e trabounan ku ta wòrdu hasí dor di enseñansa pa empleo. E ta duna en bèrdat, manera e direktor di Monumentenfonds a ekspresá, un balor na i un rekonosimentu di parti di pais Aruba na e diploma, e sertifikado ku e kursistanan a risibí.